Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, bonsoir, السلام عليكم، مساء الخير، مرحبا بكم TSA Direct مرة ثانية في اليوم 15 من رمضان، 31 ماي، 31 ماي. في هذا المساء نواصل الحديث حول برامج التلفزيون وحول ما يعرض في القنوات التلفزيونية، واليوم نسعد باستضافة ولأول مرة صديق والممثل والمخرج والمبدع عبد القادر جريو. مرحبا بك عبد القادر. Ah, merci beaucoup pour l'invitation, يعطيكم الصحة, et bonne continuation pour le site TSA. Merci beaucoup d'être venu, Abdelkader. Abdelkader Jriou joue le rôle de Moussa, c'est ça, Moussa? C'est ça, oui. Moussa في مسلسل الخاوة، مسلسل الخاوة qui passe actuellement sur الجزائرية 1، الحلقة ال 15 اليوم أعتقد، ويلعب دور هام في المسلسل عبد القادر. نحن نهضروا عليه، يعني عبد القادر le rôle هذا c'est pas votre premier rôle dans le drame? Non, en fait, parce que moi je suis d'origine comédienne. Comédien de théâtre, comédien de théâtre. Ouais. Donc, mes débuts c'était au théâtre de Belabbès, كيما تعرف Faisal déjà كنت جيت وشفت quelques pièces تاع Belabbès. Donc j'ai déjà joué dans des films comme Zabana ولا Algérie pour toujours تاع Zakaria Ramadan ولا مع Moussa Haddad et tout. ومن بعد les feuilletons, j'ai travaillé مع في l'ENTV مع كمال لحم، مخرج أردني. ومن بعد درت une rupture parce que j'ai vu باللي en fait il y avait pas vraiment des projets intéressants. درت une rupture، رحت la mise en scène et l'écriture في l'expérience تاع ناس ولا journal Gosto. من بعد j'ai repris كي شفت الخاوه، j'ai travaillé مع la boîte هذه، la boîte Welcome Advertising اللي راهي منتجه تاع برنامج الخاوه. اشتغلت معاهم في DZ Comedy Show, c'était une émission. Ah d'accord, l'émission. C'était une émission تاع les jeunes talents, les jeunes humoristes، اللي d'ailleurs ما على باليش علاش توقفت في ال prime تاع demi-finale, pourtant كانت دير des nombres de vues importants sur YouTube. كانت juste في l'ENTV. كانت juste في l'ENTV، بقى deux primes, demi-finale ولا finale. تما اللي تعرفت. ما كملوهمش. ما كملوهمش demi-finale, la finale. C'était malheureux pour les jeunes surtout. Bien sûr. اللي كانوا surtout اللي خاطر حنا صورناهم. Donc j'aimerais bien يكون كاين une réponse على surtout pour les jeunes هذوك اللي شاركوا. Explication de l'ENTV. Explication من l'ENTV. Donc c'est pour ça تعرفت بهذيك la boîte. Je pense que cette boîte ساهمت في الرقي بالمنتوج السمعي البصري. وزيد en plus كاينين فريق تقني، l'apport تاع l'équipe technique tunisienne. انا نظن لانه نتكلموا بدون حساسيات، الفريق التقني اللي جانا من تونس ساهم في ترقيه الذوق الجمالي، وساهم ايضا في رفع المستوى التقني والمستوى الجمالي للصورة في البرامج التلفزيونية، سواء كانت في بيبيش وبيبيشا ولا في الخاوه 1. Donc l'apport تاع l'équipe technique بان l'effet نتاعه في la télévision algérienne. Donc on a un problème مع ce qui existe comme technicien en Algérie, pas tous, mais il y a un problème. Oui, tout le monde le dit, tout le monde le dit. C'est un vrai problème parce qu'on ne forme plus les techniciens. ما تقدرش تجيب من العدم، on forme plus les techniciens. زيد il y a peu de production. مثلا هاد الشركة، هاد المصورين اللي خدموا معنا في الخاوه كانوا يخدموا مع شركة تاع طارق بن عمار. Donc tu as un cadreur اللي كان يكادري من قبل طاهر رحيم وكادر انطونيو بونديراس، parce que طارق بن عمار شركة كبيرة تاع انتاج ومنتج كبير عالمي. C'est un grand producteur tunisien. Donc كان يجيب les productions hollywoodiennes يتورنوا في تونس. Du coup هاد الناس احتكوا. احتكوا وتعلموا. التقنيين العالميين، donc automatiquement غادي يدي un savoir. Donc هذا le savoir راهم يجيبوه. حنا الان مثلا كاينين des assistants caméra اللي كانوا العام اللي فات مع des assistants، هذا العام حكموا ال cadre. Par exemple فاطمة هذه qui est excellente في le cadre، العام اللي فات كانت assistante، هذا العام حكمت le cadre. في الخوا. في الخوا. Donc aussi cette boîte permet aux jeunes techniciens d'être formés aussi. Donc c'est très important la technique et aussi je tiens à le dire احنا parce que الناس الشعب ما يشوفنا احنا في l'écran كاع، mais on a tourné dans des conditions vraiment difficiles. Vous avez tourné وين؟ كنا نتورنو مثلا، كنا نتورنو في البليده. La prison. في la prison تاع بليده، وتورنينا في période تاع البرد، راك فاهم، surtout هذا العام المشا جات مشا تقطع. Donc تورنينا في des conditions vraiment difficiles. كنا نخدموا parce que le retard aussi, vu des conditions صراونا des problèmes, tout ça, donc بدينا شوية retard. Donc كنا نخدموا 13 heures, 14 heures par jour. Par jour داخل la prison. داخل la prison، البرد تما تبدا من 6 تاع الصباح ولا تكمل حتى 8 تاع الليل، 11 تاع الليل خطرات البرد. Et les techniciens يقابلك ب le sourire ويضحك معاك و il est là, il est disponible pour le comédien. Ça vous apaise un peu. Ah bah oui, c'est très important en tant qu'acteur، راك فاهم، تلقى une équipe technique, déjà il y a la confiance، تعرف روحك بلي راك مع واحد محترف قدامك، ما غاديش يفيلميك عوج ولا، راك فاهم، tu es un professionnel. Et après aussi on est parti au sud. مشينا للصحراء ثاني في la période تاع ال vent de sable، راك فاهم، mars avril، تسمى كتلنا البرد في الحبس، ومن بعد زاد كتلنا ال vent de sable. انا je pense دارها لنا سكارا المنتج، راك دار لكم بالعاني باش دارها لنا بالعاني عماد واقيلا je pense. رحتوا تورنيتو في الواد؟ تورنينا في واد سوف، تورنينا في واد سوف. j'ai découvert une ville صاحبي، une ville. كنتش تعرفها؟ شعب صاحبي، على بالك مش عارف انا le sud، c'est vrai que تصرا polémique عليهم، يقول لك ال sud ومنا والمشاكل وكاع، mais صاحب ال sud صاحبي تشعل من الناس ملاح. عباك ما عندهمش le stress اللي عايشين احنا في التل. Oui, sont calmes. تحية للسكان الجنوب. السكان الجنوب ils sont disponibles صاحبي. حنا كنا par exemple، نعطيك juste un exemple، à un moment بغينا نخرجوا ناكلوا برا وكاع، le boucher كان مبلع، يعيطوا له يجيك من داره. يجي، ils sont pas gênés. يجيك من داره، الشوفير يقعد معاك، راك فاهم، الشوفير يقعد معاك يضرب بك كاع واد سوف، يخلص عليك 70000. C'est des gens قانوعين، عندهم قناعه. انا j'étais vraiment sous le charme. عجبتك مالا الواد واد سوف؟ تولي الواد سوف؟ Sûr sûr نولي، بصح ماشي في ال vent de sable صاحبي، كنا الغبار. Oui, ال vent de sable c'est généralement dans la période du printemps ولا في l'automne. واد سوف موجودة في جنوب شرق. Donc c'est pour ça قلت لك باللي aussi l'efficacité و le succès aussi تاع les feuilletons الخاوه ولا les programmes télévision aussi، كاين une grande partie تاع l'équipe technique. كان ال réalisateur un chef d'orchestre اللي مديح بالعيد تاني، كيفاش دخل في مخرج تونسي. مخرج تونسي aussi. انا نقولها لها دائما، نقولها انت ماشي، c'est pas le chef، c'est le leader. C'est comme un enfant. Tout le monde l'adore. Et tout le monde est disponible pour lui parce que يعرف comment il gère son équipe. Donc, et ça, il y avait toutes les conditions. En plus, المسلسل تحسه في les décors، تحس القيمة الجمالية نتاعه والقيمة الماليه، parce que ça coûtait de l'argent في les décors. تعرف مليح فيصل، في السينما c'est les décors qui coûtent très cher. On avait le luxe de tourner dans des décors réels. Réels. Ça aussi c'est très important et je remercie aussi le ministère de la justice اللي عطانا ذاك الحبس، et ماذا بيا كون يبقى un studio de cinéma. هذاك j'espère ما يهدموش ولا يعاودوا يردوه السجن، parce que جاي في بلاصة مليحة تاع بليده. تاع بليده، راه مغلوق. J'espère يكون يمدوه لنا ويخلوه des studios de cinéma، يمدوا لوزارة الثقافة ولا، parce que بنا واحد اخر كبير في الشفه ثاني تورنينا فيه. Et aussi, le personnel était très gentil. Et ça, c'est important pour nous parce que le cinéma في الجزائر ولا التلفزيون الجزائر، c'est très difficile. Très difficile les autorisations, très difficile باش نلقوا les décors qu'il faut. Là, la crédibilité تاع المسلسل مثلا، on avait les décors qu'il faut, on avait les accessoires qu'il faut, on avait le personnel. Il y avait كان معنا واحد من ministère de la justice اللي يقولنا كيفاش الحبس، كيفاش les cellules، كيفاش ياكلوا، كيفاش يخرجوا. C'est ça. Donc on a besoin de ça parce que nous, en tant que scénariste ولا en tant qu'artiste، ما نقدروش نعرفوا، ولا en tant que metteur en scène. اللي معاك واحد un conseiller يعطيك pour la crédibilité. Donc واحد il était avec nous permanent et voilà. Et après ça reste la fiction. Bien sûr, c'est de la fiction. Mais paraît-il qu'il y a eu une réaction après la scène تاع جليل، le jeune جليل عبد القادر سليماني qui s'est suicidé في الحلقة الخامسة ولا السادسه، مش من الحلقه. Est-ce qu'il y a des réactions après؟ Peut-être حنا سمعنا هكا des échos في les réseaux sociaux بلي بالك الوزارة بالك يتحسوا ولا، حنا ناكدوا بلي ce n'est que de la fiction. Et après اللي كان المسؤول، parce que y a toujours un mauvais في الوسط، راك فاهم، اللي كان مسؤول، le gardien اللي لعب ال gardien احمد a été sanctionné juste après. Donc, pour montrer aussi que تقدر يكونوا des failles، ما احنا ما راناش منزهين على الاخطاء، ومن بعد ça reste de la fiction. C'était un moment très émouvant et c'était réussi je pense. Donc حنا ça reste de la fiction. C'est la fiction. جليل عبد القادر السليماني، le jeune comédien de بليده، il a bien joué، وكنت معاه انت في la réplique في la scène et il protestait contre le fait que اللي ما خلاوش يدير l'examen. Il a protesté contre le gardien qui l'a pas inscrit، باش المشاهدين تاعنا يفهموا اللقطه. لعبت الدور تاع موسى عبد القادر، احكي لنا الدور تاعك بالخاوه. هاد l'émission وقتاش تفوت؟ اي en direct. انا on est en direct. Donc ما تحكيلناش la fin تاع المسلسل. ما نحكي لكمش la fin تاع المسلسل. Donc انا pour moi le personnage تاع موسى، je peux pas dévoiler, dommage, parce que اليوم تبان. Ne dévoile pas, mais احكي لنا شوية globalement comment لعبت مع جمال باراك مع Ah oui, c'était des moments agréables. الفريق تاع الممثلين، parce que c'est ça le plaisir aussi, c'est ça le bonheur تاع notre métier, c'est rencontrer plusieurs personnes chaque produit. Donc حنا تلاقينا، au départ c'était prévu يكون حسن كشاش، pour des raisons, la dernière minute il s'est retiré، مشاكل بينهم بين شركة الانتاج. Donc حنا on était surpris parce que c'était le lendemain on allait tourner، غدوه كنا غادي نتورني. S'est retiré la veille de La veille، ما تفهموش مع شركة الانتاج، les ظروف تخصهم هما بين شركة الانتاج والممثل. Donc حنا on était perturbés. Et après aussi, c'était un défi. قال, il faut faire le feuilleton, il faut le réussir. Donc, Du coup le scénario تبدل في la veille. Donc كانوا يلحقونا des séquences في le jour même. Et il y avait aussi des difficultés pour, par exemple, Jamel Barek اللي ما يقراش مليح العربيه. اللغه العربيه. On le voit aussi, il parle péniblement العربيه. Donc c'était ça le challenge. دار un effort énorme جمال بارك، دار un effort énorme parce que مش كيما حنا نهضروا العربيه naturellement. هو donc كانوا يكتبوا له ومن بعد نحفظوا معاه بالعقل tout ça. من بعد je pense qu'il a assuré. Et aussi كان عندنا المشكل قلت لك تاع الوقت، il fallait qu'on tourne, il fallait qu'on finisse, parce que l'autorisation aussi تاع الحبس قال نعطيكم 5 jours ولا 6 jours, pas plus. Donc حنا كنا في la pression et après c'était le défi. قال bon voilà, il faut réussir le programme. Et je pense انا الحلقات تاع الحبس من اجمل الحلقات تاع المسلسل. الحلقات الاولى تاع المسلسل. الحلقات الاولى تاع المسلسل je pense من بين اجمل الحلقات. Il y avait محمد رغيس aussi اللي بالك في les réseaux sociaux ولا يهضروا عليه بزاف محمد رغيس. يهضروا عليه. مانكا وعرض ازياء، كيما ولا ممثل، على بالك اسئله كثيره. شوف، tu sais كاينين بزاف، le physique يلعب دور مهم. Le physique يلعب دور مهم في ال carrière d'un acteur. عمر شريف كي تلاقى مع يوسف شاهين، s'il était pas beau عمر شريف، كان يوسف شاهين ما يديش. Il le dit, عمر شريف il le dit dans Le visage est important. Le visage est très important parce que nous, c'est le métier de la séduction. Après درك العمل محمد رغيس من بعد باش يشتغل على نفسه ويتكون ويأدي، انا نظن بلي c'est un projet d'acteur محمد رغيس. Il peut devenir un acteur. محمد رغيس c'est un projet d'acteur. وكاينين بزاف، مثلا ذاك مهند تاع الترك ثاني c'était un mannequin. C'est un mannequin. اللي لعبت معاه aussi elle est mannequin. Donc on vient du mannequinat vers l'actorat. كاين اللي جاي méchant par exemple، كاين اللي جاي méchant، كان جيمي فوكس كان chanteur، من بعد يديروا carrière، جوستين تيمبرليك. كاينين des grands acteurs اللي داروا carrière après في التمثيل، جينيفر لوبيز, tout ça, c'était des chanteurs جاو لل métier تاع l'actorat après اللي تشتغل على نفسك في التكوين. Il y a un travail d'actorat. Donc انا je suis pas contre que يجيبوا من كاع les métiers. يقدر يكون un sportif يدير un rôle. Donc كيفاش واش تقدر تمد. Et aussi, il faut pas qu'on soit complexé. S'il est beau, il est beau. S'il a un joli corps, ومن بعد عليك حسب تساهل. انا عندي كرش راني في 70 عام باغي ندخلها ما بغاتش تدخل. فاهم؟ C'est un travail. Le sport, c'est un travail aussi. زعما c'est Un comédien, c'est également un exercice physique. Bah oui, هو اشتغل على نفسه tout ça. Donc et aussi كاينين، je pense كاين panoplie، كاينين plusieurs، كاين اللي جاي من ال théâtre. كيما عبد القادر سليماني ولا انا ولا اللي لعب ال rôle. سليماني révélé pratiquement par le Révélé par le feuilleton الخوا. Il a été J'espère qu'il sera sollicité في l'avenir pour des rôles. Et من بعد ثاني صرات une polémique aussi, par exemple يقول لك دور تاع سليماني دور صغير وعلاش قتلوه وعلاش، tu sais. C'est des choix, c'est des choix. C'est انا parce que قرايتي aussi me permet de dire ça, parce que انا قريت نقد فني. نقد فني. Donc نعرف à peu près c'est quoi la dramaturgie, c'est quoi le personnage. من بين الشخصيات المكتوبه جيدا اللي عندها trame وعندها تصاعد في الاحداث وعقده ومن بعد تنحل العقده، شخصيه جليل. جليل, oui. من بين الشخصيات. Donc شخصيه مكتوبه مليح، c'est un gros rôle, c'est pas un petit rôle. C'est pas un petit rôle. C'est pas un petit rôle, c'est un bien joué par عبد القادر. Il était bien interprété par عبد القادر. عبد القادر qui vient du théâtre amateur على بالك. Oui, qui vient du théâtre amateur. Donc من بعد الشخصيه كتبت باش دير هذا الحدث الدرامي، باش دير هذا l'effet، ودارت هذا l'effet، معناه مكتوب مليح. Donc, au lieu de blâmer la scénariste, il faut la féliciter. قال là y a un personnage, parce que عرفت باللي في الحبس غادي يكون كاين بالك شويه ضغط وكذا، داروا astuce، قال comme des piments، راك فاهم، قال لنا شويه ملح هنايا كذا، شخصيه تاع جليل. Pimenter l'histoire. وساره برتيما هي كاتبه السيناريو، وان شاء الله ندعوها في الاسابيع، في الايام القادمه، باش دائما نهضروا على المسلسل الخوا وكيف يعني الجمهور مع الخوا يتبعوهم، يشوفوا، هم يتلاقاو بك، يسقسيوك عبد القادر. Oui, dernièrement كنت جاي من بالعباس، حكموني barrage تاع la gendarmerie وكاع، قالوا لي ما غاديش تدي ال permis غير تقول الناس غادي يصرا في la fin تاع المسلسل. Les gendarmes يتبعوا في المسلسل. Les gendarmes يشوفوا parce que y a les réseaux sociaux maintenant, y a le grand public, le grand, je pense que aussi ماشي parce que الخاوه مسلسل ناجح بزاف، OK، مسلسل محترم جدا الخاوه، مسلسل يحترم المعايير. يحترم المعايير المهنيه، c'est un travail vraiment professionnel et aussi il y a rien autour. هذه c'est un avantage et c'est un désavantage pour nous. Un avantage parce que les gens vont te voir. Par défaut, الناس غادي تشوف، ما كاش مسلسل جزائري مليح غادي تشوف. Et c'est un désavantage pour nous parce que. كل واحد راه باغي يدير لك الحكاية اللي راه في راسه. Oui. Parce que ما كاش مسلسلات بزاف، donc يقول لك لا كون داروا كيما هكا، لا كون، donc y a une pression. Il y a un débat aussi, il y a un débat. Mais ça veut dire que les gens s'intéressent. Ah oui, كاينه une forte demande. Hier j'étais avec le producteur، قلت له كاينه une forte demande تاع les téléspectateurs algériens للدراما الجزائريه. Oui, il y a une demande depuis longtemps. كاينه une forte demande. Ce que tu proposes يشوفوه. Ah, le personnage تاع شفيقة جميل العراس، tout le monde, on en parle jusqu'à aujourd'hui. Ah. Bien que le feuilleton كان شوية متواضع، بصح le personnage s'est imposé. Dernièrement كنت حكيت انا و un ami artiste، قعدنا نهضروا على l'impact. Sincèrement l'impact تاع شفيقه مازال ما دار حتى impact في الجزائر. كان مازال ما دار حتى مسلسل في الجزائر. Parce que شغل داخل في la société algérienne. شفيقه c'est le modèle تاع une Algérienne femme au foyer، صار لها مغبونه. Qui se fait battre par son frère, frère et tout ça. maltraité. راك فاهم، sûrement c'était très بالك mal mis en scène ولا كان فيه des moments mal Mais les gens l'ont retenu. Il est resté dans la mémoire. قاعد dans la mémoire. في ذاك الوقت c'était un grand succès. Oui, un grand succès. C'était un grand succès. L'impact تاعها في la société était vraiment vraiment كبير بزاف. راك كبير فاهم؟ بزاف، إيه. Donc maintenant il faut travailler aussi sur le scénar. C'est le scénario, oui. Les scénarios، parce que ما تاني مشكل ما عندناش تكوين فيصل. ما عندناش تكوين في السيناريو. On n'a pas d'école de cinéma. ما عندناش، ما عندنا لا كاش مدرسة تاع السينما. ما عندنا لا مدرسه تاع فنون درامية تاع صح تكون لك الممثلين. عندنا المعهد ما تاع عندنا. برج الكيفان. ما لا، مش عجبك la formation. لا، ما يخدمش. L'ISMAS. Mais il y a beaucoup de comédiens qui travaillent maintenant sont venus de l'ISMAS quand même. Oui, mais تقريبا كلهم la formation، انا je tire pas sur l'ambulance، il faut qu'il reste. Mais الان واش راه la qualité، مشيت وتلاقيت مع المديرة تاع l'ISMAS والفضاء هذاك، عباك هذاك الفضاء جابها مصطفى كاتب. ياك جابها مصطفى كاتب، وكان هواري بومدين وزير الدفاع à l'époque، chef d'état-major. كي مشى مصطفى كاتب il a sensibilisé هواري بومدين، ربي يرحمهم في زوج، قال له بلي نحتاجوا فضاء للتكوين الفن، مده له sans hésitation parce que c'était une caserne militaire. دركا كيفاش تراجعنا في la décision politique. كان تراجع في القرار السياسي. القرار السياسي، في القرار السياسي، parce que من بعد ماذا بيا نحكوا شوية على المسرح، ce qui se passe في la culture. ما تقدرش تبني ثقافة من دون قرارات سياسيه، sinon يبقوا des individuels، فاهم، des initiatives individuelles، تبقى هكا مساهمات فردية تاع الناس. بصح لما تكون عندك une stratégie، في تركيا كانت كاينه une stratégie politique، قال ندعموا التلفزيون، الدراما التركيه، وندعموا المسرح وندعموا باش تجيب لك les touristes. C'était une décision politique. La relation tourisme culture. Tourisme culture، راك فاهم. حنايا ما تغيرني كي نقعدوا نصوروا في تونس، تغيرني كي نقعدوا نصوروا في le Maroc، تغيرني كي نروحوا نصوروا، mais نروحوا par obligation، مانيش نلوم في الناس. Parce qu'on n'avait pas le choix. On n'a pas le choix. Mais في الواد vous avez tourné dans un endroit quand même un très bel endroit, c'est le Gazelle d'Or تاع La Gazelle d'Or تاع جلالي مهري. جلالي مهري، oui. Ils étaient super sympas aussi avec nous. Un endroit très très joli quand même. Ah oui, le cadre il est agréable, agréable. Donc on a fait heureusement quelqu'un comme Mahri، parce que Mahri il apprécie l'art, hein, عندها la plus grande collection تاع la peinture et les artistes. Étienne Diné notamment. مهري مهري ماشي ما راش c'est pas رجل تاع شكاره. مهري c'est un bourgeois في راسه. وجا عندنا ويلا déjà je raconte ça، انا ما نعرفهاش، انا كنت نسمع عليه، نقرا عليه tout ça. تلاقينا dans le resto parce que جا قعدت تما une semaine، انا ماشي نجيب هكا des fruits، نوض لقيته مورايا. هو ناض جا سلم علينا، قال لي merci beaucoup pour ce que vous faites ويعطيك الصحه، وكاع سيد يبغي les artistes، صح، يبغي les artistes. Donc لقينا واحد كيما هكذا، mais كاينين واحد اخرين ils s'en foutent. Mais c'est rare. C'est rare. C'est rare. C'est rare parce que كاينين صحاب شكاره بزاف. اصحاب شكاره تاع البيطون ويخدموا الطرق وكاع، هادو ما يعرفوش الثقافه. Il peut pas donner un peu d'argent au théâtre ولا ما يقدروش هادو، هادو ما يمدوش دراهم. هادو يجي يقول لك نبني لك دار نقام لي 200 مليون ونبيعها لك مليار. هذا هو هذا، والدراهم يديهم للخارج. منطق تجاري. عبد القادر، عندك عمل اخر في رمضان هذا، دقيوس ومقيوس، يبث على شروق تيفي. شروق تيفي واش من الساعة بعد؟ راه يفوت في الشروق نيوز على في وقت الذروة مع 8 وربع هكذاك، 8 و16 دقيقه، ويفوت في الشروق العامة على 21 16 minutes. D'accord، احكي لنا شوية هذا le duo اللي يتقمصوا نبيل عسلي ونسيم حدوش اللي نحييهم. Bon voilà، pour دقيوس مقيوس c'est notre coup de cœur، راك فاهم، c'est حنا دقيوس ومقيوس l'idée جاتنا parce que كي حبسنا ناس سطاح، كان ليه درنا مع les comédiens، قال il faut se prendre en charge، كل واحد يكتب حاجة اللي يكون فيها à l'aise. كنا من قبل كنا هضرنا على ال personnage تاع خطونه الدوله، هذاك ال personnage تاع الزوفري. اللي يلعبوا نبيل عسلي. يلعبها parfaitement. ورانا شفناه في بعض الاعمال الاخرى. واه. يشبه له شوية. يشبه له. Donc من بعد نبيل il m'a convaincu، قال لي باللي دقيوس ومقيوس ils sont meilleurs، قال لي فيهم قبضه خير. C'est les deux vieux. Les deux vieux, les deux vieux. كنا درناهم déjà في journal غوستو. Donc نسيم ونبيل داروا un atelier d'écriture، علاش كنا نهضروا على le scénario، ال travail. L'importance de l'écriture scénaristique. L'importance de l'écriture scénaristique. كتبوا، قعدوا داروا 2 mois d'écriture، خرجوا ب des canevas تاع حلقات. ومن بعد انا je suis venu، قلت لهم non جماعه، قلت لهم quand même باش نكونوا plus précis زيدوا travaillez il faut travailler les dialogues. Donc نبيل العسلي ونسيم حدوش خدموا السيناريو والحوار. من بعد جيت انا après une semaine، j'ai arrangé، درت المعالجة تاع السيناريو، درت le début، la fin، درت quelques piments تاع المشروع الاعظم، interdit aux jeunes، tout ça c'est pour ça l'hameçon capter بها شويه. Donc et le secret de la réussite تاع دقيوس ومقيوس، c'est l'interprétation magistrale des deux comédiens. Ah, deux comédiens, Nabil Asli ou Nassim Haddouche. Ouais. C'est ça, c'est l'interprétation magistrale des deux comédiens. Nassim Haddouche, c'est une révélation تاع ناس سطح. Ah oui, تاع ناس سطح. انا نسيم حدوش بالك ناس parce que souvent يشوفوا اللي يضحك اكثر، parce que نبيل عسلي ال personnage تاعه il est plus drôle، il est plus autoritaire et tout ça. Mais pour moi, Nassim Haddouche, c'est كيما Morgan Freeman. C'est toujours le second rôle, mais il est excellent. Excellent dans le second rôle, oui. Nassim Haddouche, pour moi, c'est la plateforme. Même في ناس سطح. Oui, il est toujours calme, zen. Toujours calme, et en plus, المعدن تاعه نقي. معدن ما عندهش problème d'ego، يقول لك لا نحسد صاحبه ولا. تشوفها مع خاساني pareil، il donne la réplique. في انا وياك. تشوفها في دقيوس ومقيوس، il donne parfaitement la réplique. انا نقول له انت هو انيستا تاعنا تاع البرشلونه. يمد لك les passes يماركي. نسيم حدوش، c'est ça. Et aussi l'interprétation, pour moi, Nabil Asli reste parmi les meilleurs comédiens d'Algérie, surtout l'humour. L'humour, même dans le tragique, hein, il a joué dans le cinéma. Dans le cinéma. Comment il a composé le personnage. Déjà, en plus, كانوا كاينين des vieux، déjà هضرت انا، كانوا معنا trois vieux. Les trois vieux هذيك c'est la proposition تاع نبيل، parce que نبيل عنده le délire تاعه شويه، وعنده هذا le monde تاع شوية تاع تشيكوف وكاع تاع الدراويش وكلش. داير imagina trois vieux، واحد بالسيروم. واحد بالسيروم. Il les a imaginés، قال لي دائما هكا ويشوفوا فيهم ومنها وكاع. Le risque c'était يبان le décalage بين وحدين يلعبوا des vieux وحدين des vieux réels. Des vieux réels, oui. On avait peur de ce décalage، كان ال public يقول لك اه هادو راهم يلعبوا، mais en fin de compte tu sens pas. On ne sent pas, non. ما تحسش، تحسهم بلي صح des vieux، تحسهم بلي صح صحابهم، alors هذوك les vieux تالي فيهم عندها 78 عام. هذوك les vieux. Mais ils ont bien joué le jeu. عطاو نكهة خاصة للبرنامج. Donc c'est ça، je pense aussi que la stabilité تاع la troupe اللي قعدنا pendant 7 ans مع بعض تاني elle donne des fruits. Oui, donne des fruits, vous vous connaissez. تعرفوا بعضنا، نعرفوا les points forts تاع بعضنا. Pratiquement كاع les comédiens اللي كانوا معكم، مراد صاولي، مفيدة عداس، نبيل العسلي، نسيم حدوش، محمد خساني، كاع l'équipe راهم في اعمال، موزعين في اعمال اخرى، يعني كان ناس سطح journal غوستو c'était également une école de formation. Ah oui, pour nous, ah oui, ah oui. على بالك باللي تولي t'imposer على عقلك باللي au bout 10 minutes يلقى لك سكتش تولفه هاد. Ils sont habitués avec le rythme. فاهم، حنا من بعد même تما pendant ال tournage on change، نقدروا نبدلوا كاع حلقة sans problème، ni panique ni rien du tout تم، parce que عقلنا موالفين هاد le rythme. Le rythme. ومن بعد هاد العام par rapport لل journal غوستو بغينا ثاني نميزوا على الجمالية الصورة aussi، parce que c'est important. Eh oui, il y a un travail sur l'image, oui. جبنا مخرج ومدير تصوير من فرنسا اللي يخدم معايا، انا عرفته في الجزائر الى الابد، Algérie pour toujours. Comment il s'appelle déjà؟ سموه لورد لويس مارتن، هو امريكي ما عنده جنسية فرنسيه. حنا حاولنا، كنت تكلمت مع زكريا رمضان aussi باش نهضروا ثاني، parce que كنت تكلمت مع مخرج جزائري من قبل وجاب بينا شوية وقت، بعد قالنا ما نخدمش. شكون هو؟ Je veux pas citer son nom باش ما يقولكش طايح عليا وكاع. D'accord. جبت un deuxième aussi. زاد جاب بكم. جاب بينا، قال لي لا، وجبت un troisième كان معايا خدم déjà في l'assistanat ودار des réalisations، قلت له viens، on t'offre l'occasion، réalise. ما جاش. Ça manque de sérieux زعما ولا؟ Je sais pas، بالك كاين اللي عندهم التزامات، بالك شافوا المشروع كذا، mais ما يقولكش تم راك فاهم. من بعد بالك يكون كل واحد عنده التزامات اخرين. Donc حنا كي مشينا للمخرج الاجنبي c'était aussi par obligation. Donc ما كايناش هنا، on n'a pas le choix, on n'a pas le choix, et en plus tant mieux، parce que المخرج هذا اللي جبناه من بعد هو اللي proposa لنا aussi les plans كيفاش، قلنا bon voilà، ركب معنا في le concept. Techniquement, c'est lui qui a réalisé techniquement. انا je fais de la mise en scène, la direction d'acteur et tout ça, mais le réalisateur technique c'était lui, l'image et le cadre. Donc وخدمنا ب une caméra la Red Dragon اللي تعطيك une qualité d'image oui excellente. très jolie، راك فاهم، اللي يتورنوا بها Avengers et tout ça. donc هو متمكن déjà parce que داير بزاف السينما. donc حاولنا نجمعوا بين المحتوى اللي يكون مليح مدروس، parce que خدموا l'équipe، خدموا على le scénario، التمثيل مليح، la mise en scène elle est sobre، met en valeur les comédiens، et en plus le côté technique تاني مدروس. donc لما يجوا المحترفين خلاص. Il donne quelque chose، oui. Parce que ce que je blâme aux metteurs en scène ولا au programme généralement télévision، لما تتمسخر بالناس ولا تباكلي لهم، راك فاهم، faut pas، c'est un manque de professionnalisme. En plus يبان. تبان. On peut le voir à l'écran، oui. C'est un manque de respect déjà à notre métier، parce que nous on prétend être comédien ولا metteur en scène ولا réalisateur professionnel. C'est un manque de respect pour notre métier et c'est un manque de respect aux téléspectateurs et c'est un manque de respect aussi à la chaîne. Oui. Bien sûr، la chaîne qui diffuse. Qui diffuse. D'ailleurs، شفتو كان tout un débat على les caméras cachées. مش عارف تبعت ال débat اللي راهو. Oui، انا les caméras cachées ما نشوفهمش par principe. ما تحبهمش. ما نشوفهمش، surtout هادو les caméras cachées كيما كان يدير رحيم بكري، oui. Hadj Rahim dans les années 70. Il y avait du génie، il y avait des trouvailles. C'était les premiers d'art qui le faisaient en Algérie. فاهم، il y avait des trouvailles تاع الصح. فاهم، mais دركا تجيب واحد باش تسبه، باش مع توصلوا باش تضاربوا، ça par principe ما نشوفهمش، ما نشوفهم، ما نبغي يهضروا عليهم، même le débat عليهم il faut pas qu'il soit، mais ما يليقش نسوقوا لهذه الاعمال. La première semaine. يقول لك الامريكان، يقول لك any propaganda is good propaganda، راك فاهم، n'importe quelle propagande تقدر تفيد الناس. Elle est bonne. ما نديروش عليهم كاع. انا بالنسبه لي ما نهضروش même pas عليهم، خلاص، خلوهم تيروحوا وحدهم. Le problème اللي عبد القادر، هذا تاع les caméras cachées، on n'en parle pas، mais هاد la violence، c'est la violence تاع واحد يلبس كرسي يضرب واحد، يهدو بالقتل واحد، يدخلوا في العلاقات الزوجيه. يعني comment expliquer ce comportement؟ Est-ce que c'est un manque de génie؟ C'est un manque de créativité؟ C'est une incompétence؟ الاستسهال؟ C'est la facilité؟ Comment expliquer ce comportement؟ شوف، هي كاينين deux méthodes باش تبان. هي تبان ب la réussite، يتبان ب la réussite والنجاح والعمل، يتبان بالتفاهه. يعني هادو هما les deux artistes، راك فاهم. كاينين des artistes اللي يخدم خدمته، وكاين la presse people يتغداو منا. كاين اللي واحد مثلا، مش عارف انايا، يقلع حوايجه في الطريق، يبان، يقول كاع الناس اللي تهضر عليه. ايه، مدرسه التفاهه. مدرسه التفاهه. هادو ينتموا لمدرسه التفاهه بكل بساطه، بكل بساطه. Après aussi c'est le reflet de la société algérienne. Attention. C'est le reflet de la société algérienne. Il y a de la violence au sein de la société. La violence dans la société algérienne. العنف الجسدي، العنف اللفظي، on l'entend dans nos rues. Et ça، attention، c'est pas un phénomène juste propre à l'Algérie. C'est un phénomène mondial. Mondial. Mais les télévisions ne doivent pas relier cette violence. Oui. Voilà. Oui. En tant que leader d'opinion، انت عندك مسؤوليه، انت عندك مسؤوليه واش تبين. المفروض من الفنانين انهم يرفعوا الذوق الجمالي تاع المتلقي. هذا هو الواجب نتاعنا. ايضا aussi تشوف من وجهه نظر اخرى، انت ما تشوفش كيما المشاهد، كيما المتلقي العادي ولا المواطن العادي. انت tu es un artiste، راك فاهم، انت تقول تصنف روحك soit un artiste، soit un journaliste. نخبه المجتمع. Voilà، انت المجتمع. المفروض انت تكون من النخبه. Donc اذا كان انت تجيب كيفه تصوير فوتوغرافي للواقع، y a pas de création là. Oui. Y a pas de création. نقلت ما هو موجود. نقلت ما هو موجود، et en plus ما تنقلش même pas مليح. شغل تقلي صحفي. Voilà، ما نقلتش même pas مليح، تنقلاه parce que souvent c'est fabriqué، راك فاهم. Donc هذاك l'artiste اللي يجيبوه باش يبان باللي رجله يضرب الاخر وكذا وكذا، ça c'est ridicule، ça c'est ridicule. Et انا اطالب مدراء القنوات، اذا كان عندهم ضمير مهني ما يزيدوش يديروهم، ما يزيدوش يديروهم. Il faut une décision. يجي مدير القناه، اي قناه، كي قناه النهار، كي قناه الشروق، كي قناه الجزائر. قال لا لا ما. قال انا ما نديرش موقف، يديروه. من بعد aussi المشكل تاع بلادنا، لما كانوا يقولوا لنا بلي غادي نديروا دوله المؤسسات، ما عندناش مؤسسه اللي تراقب. ايه، l'autorité de régulation راهي ساكته، موجوده بصح ساكته. Parce que ما عندهاش صلاحيات، ما عندهاش صلاحيات. انا نعرف الناس، مثلا كان لي j'ai l'occasion نتلاقى مع بعض اعضاء منهم، مثلا لطفي شريط، c'est quelqu'un qui est connaisseur، يعرف مليح le domaine. بن حمادي، c'est un professionnel. زواوي، c'est le président de l'autorité. Professionnel et en plus un homme intègre، انسان متحضر وصحفي ومخضرم ويعرف، mais ما عندهاش صلاحيات. On le sait tous، on le sait tous، ما عندهاش صلاحيات. Mais c'est pas normal qu'il n'y ait pas de. Parce que القنوات موجوده، البرامج موجوده. القنوات نهار اللي يعطوهم l'agrément، يخلوهم قنوات جزائريه، تما نحس باللي كاين اللي راهم الان في عندهم في سلطة القرار، نحس باللي صح راه عندهم une volonté باش البلاد تتقدم، parce que au bout de 5 ans ومازال ما داروا لهمش القانون تاعهم، هذا دليل على سوء النيه، فاهمني؟ Parce que حنا اللي رانا نخلصوا et en plus l'argent تاع l'Algérie اللي راه يخرج يخلصوا les satellites et tout ça. Donc حنا كفنانين مثلا، اذا كان يوقع لي مشكل مع قناه، ما عندي الحق لا نشتكي لا والو، لان قناة de droit étranger. Étranger، oui. فاهم كيفاش؟ قناة اللي تخدم برامج جزائرية وجابت les téléspectateurs algériens يشوفوا البرامج الجزائريه، المفروض هذه الدولة تساهم فيها، لاننا الجزائريين واحد الوقت كانوا يشوفوا الجزيرة مثلا، كانوا يشوفوا القنوات اللي تحرض على عدم استقرار البلاد، كانوا يشوفوا قنوات فرنسية مثلا، كانوا يشوفوا TF. الان تراجع هذه القنوات وارتفاع نسبه المشاهدة تاع القنوات الجزائريه. يعني les Algériens regardent les chaînes algériennes. Les chaînes algériennes. ياك راهم يقولوا بلي تشجيع المنتوج المحلي، là ça fait partie de l'économie. Bien sûr. Ça donc pourquoi ne pas légaliser ces chaînes؟ C'est effectivement une grande question. On aura peut-être l'occasion de revenir les prochains jours. عبد القادر، كانت عندك l'expérience تاع ناس السطح. Qu'est-ce que vous avez retenu de cette expérience؟ Ah, beaucoup de choses. Beaucoup de choses, beaucoup de choses. ناس السطح nous a donné un statut. Mais parce que انا je suis contre يقول لك كاين le statut social تمدها لك الدولة وكاع. Statut الفنانين يكونوا يديروا لهم قانون كيفاش يخلصوا، كيفاش يكوتيزوا على روحهم و ça y est. Statut ما تكرمني، ما تداويني كي نمرض، ما والو. انا ما نقول لك اعطيني السكنه، ما نقول لك والو. انا خلق لي فضاء تاع عمل و ça y est. الناس السطح nous a donné un statut في la société، nous a donné du respect، فاهم؟ حسونا باللي vraiment on est sincère، parce que nous on essaie de penser à haute voix et on fait ce qu'on dit. حنا ما نتعارضوش مع المواقف تاعنا. انا في حياتي ما غادش نتعارض مع المواقف تاعي في الفن. انا l'art تاعنا، je pense que c'est pareil pour toute l'équipe، parce que c'est un engagement تاع كاع le groupe، c'est pas un engagement personnel. Donc nous a donné ça et nous a formés. كنت نقول لك باللي العمل تاع ناس سطح خلق فنانين، خرجهم لل marché. اعطاني انا par exemple le titre تاع metteur en scène et scénariste في la division politique، et en plus aussi خلق هرس بعض الطابوهات تاع la division politique اللي كان برنامج ناس السطح هو السباق ليها. Donc ça c'est une fierté pour nous beaucoup plus. Est-ce que vous allez renouveler l'expérience de la dérision justement politique, l'humour politique؟ Oui, il existe dans دقيوس مقيوس. Il existe dans دقيوس. Ou la forme نسطاح، journal Gosto, est-ce que vous allez la reprendre par exemple dans cette forme autrement؟ يا خويا، par exemple شوف زيدان ربح Champions League 3 fois. او زيدان اليوم انسحب من ريال مدريد. انسحب، il faut savoir se retirer. Voilà، savoir se retirer وين يكون le moment exact من بعد، voilà. Donc حنا باش ما نليميتوش رواحنا في الناس تحضر سبع مواسم كلها ناجحة تقديري انا وتقدير الجمهور، et c'est difficile de garder la même équipe pendant 7 ans، c'est très difficile. Les mêmes attaquants، les mêmes joueurs. C'est difficile، c'est très difficile avec les égos تاع les artistes et tout ça، c'est très difficile. Donc حنا قعدنا مع بعض، قدمنا الاحسن et maintenant c'est des nouveaux challenges. الان راني باغي نخدم على d'autres formats، راني باغي نولي المسرح مثلا. انا الحلم تاعي اني ندير فرقه مسرحية وتكون une troupe indépendante. Indépendante، يكونوا كاينين des sponsors ويكون عندنا un support médiatique، مثلا القناة ولا كيما مثلا مسرح مصر، تشوف l'expérience تاع مسرح مصر، ونديروا le théâtre اللي رانا باغيين احنا، le théâtre engagé. يكون عندي فرقه، تكون فرقه مثلا، نشوف l'Algérie comment reculer، مثلا كاتب ياسين كان عنده فرقه مستقلة مدعمه من وزارة العمل. Dans les années 70. فاهم؟ الان يقول لك لا، ما ديش le théâtre politique ولا الخطاب. الان مثلا وزارة الثقافة نقصت بزاف الميزانية تاع المسارح. عباك maintenant on trouve rien à programmer dans les théâtres، les théâtres راهم désertés، parce que علاه؟ Avant les théâtres faisaient des tournées، كانوا يجوا عندنا ال théâtre تاع بلعباس في رمضان مثلا، تروح تشوف le programme تاع بلعباس يغيد، parce que les troupes ما داوش دراهم باش يخدموا، donc y a pas de production. Les théâtres، ils n'ont pas les moyens pour faire des tournées. Et le théâtre ما عندهاش le moyen de produire. Heureusement، grâce à Madame Benchikh، ديت un projet artistique. Qui est responsable au ministère de la Culture. Le ministère de la Culture. عطاوني un petit budget pour produire un spectacle pour les enfants. Parce que pour moi، دركا كان يتفاهموا les théâtres وتكون كاينه une stratégie، il faut miser sur le théâtre pour enfants et les comédies. Il faut aussi revenir à la billetterie. Il faut que les spectacles ne soient plus gratuits, peut-être, non؟ Oui, ils ne sont pas gratuits. Ils ne sont pas gratuits. Mais prix dérisoire, pratiquement. Enfin, tu as 200 dinars. 200 dinars. 200 dinars. Par exemple، je parle de Belabbès, j'habite à Belabbès. Belabbès، le budget d'un jeune في Belabbès، 100 dinars. علاش جوار Marlboro ولا Rym، presse ب 2000. وباش يغدا يكذب طاكسي ولا فاهم. فاهم ثاني تعرف des études du marché، ما تقدرش دير par exemple ticket 100,000، مازال ما وصلناش للمستوى تاع انك تشوف الثقافة. المسرحي بالله 7 سنين ما كانش اللي يحوس عليك. Donc c'est pour ça اللي تكون كاينه une volonté politique. حنا اللي قلنا حنا نخدموا المسرح بالعقليه تاع service public، كيما التعليم، كيما حق الثقافه. ومن بعد معليش حنا on peut offrir même avec un billet symbolique، parce que le but c'est pas de gagner de l'argent من المسرح تاع الدوله، c'est que les gens regardent du théâtre. Oui. Ils s'intéressent au théâtre. On a vu des pièces qui ont quand même eu du succès. Abdelkader Dellali que vous avez mis en scène, ترشقة أحمد رزاق وغيرها. كان هناك إقبال تاع الجمهور. C'est parce que علاش؟ Parce que c'était des comédies. Des comédies. Donc il faut revenir aux comédies. Il faut revenir aux comédies. مسرح كاتب ياسين كان مسرح كوميدي، مسرح تاع الاولى سيراط بومدين كان هو le leader، c'était des pièces، des personnages comiques. مع عبد الرحمن كاكي c'était théâtre chanté، tout ça. Chanté، oui. Donc c'était le théâtre festif. Le spectacle، oui. Donc اذا كان مسرح الاحتفالي كما يقول صديقي. طيب صديقي ولا عبد الكريم برشيد. برشيد ثاني في المغرب. Donc حنايا المسرح الا تكون كاينه يجي قاعده، بصح ماشي قاعدة كيما يجوا يهضروا كاع الناس وكاع باش يديروا un cahier des charges. قال bon voilà جماعه، est-ce qu'on doit produire؟ انا autant que théâtre، انا مثلا كانوا اقترحوا لي في ما مضى، في وقت وزير سابقه، باش نكون على ادارة مسرح. انا je refuse maintenant، je refuse، و même à l'époque j'ai refusé، parce que بالطريقة تاع التسيير تاع المسارح مستحيل انك ترقى بالمسرح. طريقه اداريه. طريقه اداريه. في كل البلدان العالم يجيك مدير يجيب لك برنامج. انا مثلا نجيك انا نعرف انا بالعباس كي دايره، نعرف بالعباس parce que ma ville كاين une ville universitaire، عندنا plus de 20 000 ou 30 000 étudiants، c'est un public potentiel. Bien sûr. عندنا aussi la communauté africaine par exemple، عندنا les élèves يجوا بزاف للمسرح، et en plus ال théâtre en plein centre-ville. قال انا ندير لكم برنامج على حسب المدينة نتاعي. حسب المدينة تاعي، هاش ندير هذا العام، هاش ندير هذا العام، هاش ندير، وتعطيني le budget تاع 3 ans، ومن بعد حاسبني. ومن بعد حاسبني اذا كان ما وفقتش، ومشي انا نسير الدراهم. كيديروا مدير تاع الادارة ديال الفنانين، انا je sais pas، ما نعرفش نسير الدراهم. انا ندير لك un programme artistique، fais un programme artistique، une conception d'un programme artistique au bout de 5 ans، وتعطيني دراهم تاع la production et la communication، parce que la communication ما نهضرش عليها في المسرح. Ah oui، c'est on parle pas du tout. C'est le parent pauvre، parent pauvre du théâtre. فني، منتوج فني اللي يسوق. لا، تسوق له، ترويج. والتسويق لازم. عندك حضور في فيسبوك وفي التويتر وغيرها. وهاد الناس اللي يخدموا personnel qualifié. Donc حنا غير في المسرح اللي ما نهضروش على هذه. C'est vrai، c'est on parle pas de communication. ومن بعد يقول لك لا، الجمهور ما يجي. كي يوحي théâtre بالعباس كنت programmé يكون يعاود مايكل جاكسون يعاود يحيى programmé، ما يجي حتى واحد، parce que الناس ما تسمعش. ما تسمعش، هي problème de communication. قادر، merci beaucoup. Ah، c'est très sympathique خيا. شكرا جزيلا على قبول الدعوه، c'était vivant، c'était frais، on a parlé de la télévision، on a parlé du théâtre، du drama، de عبد القادر جريو. راك ممثل يعني في المسلسل، حتى نذكر الاخوة المشاهدين المستمعين، الخاوه 2 saison 2 يبث في قناة الجزائرية 1، وكذلك هو المخرج الفني لدقيوس ومقيوس في شروق تي في، وان شاء الله نتلاقاو في فرص اخرى. Avec plaisir فيصل، c'est un plaisir. الله يخليك، باش نوصل الحديث على الثقافة وعلى المسرح وعلى السينما وعلى امور اخرى. صحة رمضانك. Merci beaucoup فيصل. صحة عيدك à l'avance. Ah merci، تسمى غادي نتلاقاو فيصل. نتلاقاو ان شاء الله. Merci beaucoup. On aura le plaisir. Merci beaucoup de nous avoir suivis، mesdames, mesdemoiselles، messieurs. On vous souhaite un très bon week-end. On se retrouvera la semaine prochaine avec d'autres débats، toujours sur la culture، sur d'autres aspects. Bon week-end وصحة فطوركم.